No nii, lähme programmiga edasi. Algab siis töötuba enesehoid kriisitöös ja nagu heal lapsel on mitu nime, siis me kutsume seda töötuba ka kui toepakkuja jääb toeta. Oi, kui meeldib, te kõik kuulete. Jätkake. Selleks, et ma alustaks kõik ühest kohast, ühese mõistmisega, annan ma teile pisut taustinfot ja räägin teile, millest siin juttu tuleb. Meie põhiülesanne pole siin lisada teie teadmiste loetelu uusi teooriaid või midagi vägevat ja olematut leiutada, vaid eesmärk ongi selleks, et kuidas neid olemasolevaid oskusi, teadmisi, ressursse, tugivõrgustikku, kõik neid ära kasutada. Ka neid sama, mida siin praegu on korrutatud, mida te olete õpitud, mis on hästi põnev ja teist ka natukene õhinat tekitanud. See on nii, nagu me võime lugeda oma lemmikraamatut, et korduvalt uuesti ja uuesti, aga ometigi ju iga kord me leiame sealt midagi, mis kõnetab meid teistmoodi ja suunab meie mõtted uutele radadele. Loodame, et niimoodi ka seda siinses töötoas. Ehk me siis räägime ikkagi läbipõlemisest, kriisidest ja enesehoiust. Seda me oleme päris palju siin korrutanud juba. Nüüd on siis aeg, et ma siis räägin natukene ennast. Tere, ma olen Sandra Tsernant. Siin ma olen kogemusnõustajana ja kogemusnõustajate koda juhatuse liikmena. Minu läbitöötatud teemaks on ATH, aktiivsus, tähelepanu häire, popp teema. Ning ma olen naljatamasti varasemalt öelnud, et kui nagu teised käivad seal läbipõlemises Äraküünlamaal külas, siis ATH-kad justkui nagu elaksid seal. Ma olen täitsa veendunud, et ATH-katel on nippetrikke, mis võiksid olla kasulikud kõigile ja eriti just neile, kelle elus on päris palju pingeid ja stressitööd. Ja sama veendunud olen ma ka kogemusnõustamise potentsiaali. Ehk kogemusnõustajate kojas me teeme tõesti tööd selle nimel, et meil saaks kogemusnõustajate kutse. Kutsekojas on meil kutsevajadus juba kinnitatud, töörühki on kinnitatud, ent reformid tulid, nii et jätkame õige pea. Ja nüüd ma lasen ka Urmele rääkida. Urme. Nii, minu nimi siis Urme Puntso ja olen ka kogemusnõustajate koja juhatuses. Teen Sandraga koos ühte sama asja. Ja minu kogemusnõustamise teema on sõltuvushäired, ehk minu kogemus on 29 aastat funktsioneeriva sõltlasena ja nüüd 8 aastat kaine. Ja see on minu teema, millega ma toetan inimesi ja toetan ka sõltlaste lähedasi, kes üritavad oma sõltuvushäirega inimesi toetada. Hetkel õpin Pärnu kolledžis sotsiaaltööd ja rehabilitatsiooni, mis on loogiline jätk sellele, sest et siis, kui mina pidin koolis olema, ma ei saanud, siis ma olin kõrtsus. Nüüd ma parandasin selle pea, läksin nüüd vanast peast veel ülikooli. Nii et tulevik saab helge olema. Õiges kohas olen õigel ajal. Ja me ei räägi konkreetselt kriisitööst, me räägime kriiside tööst, ehk meie juurde, kogemusnõustajate juurde jõuavad inimesed siis, kui nad on kriisis. Ja meie saame nendes kriisides neid toetada oma teemale kohaselt, ehk nagu mina siis sõltuvushäirega inimesi ja sinul siis vastavalt ATH ja läbipõlemine. Ja kui minu 29-aastane sõltuvuskogemus ja sinu läbipõlemine ja kõik muud asjad sinna juurde ei ole kriisist läbi tulemine, siis mis veel on? Ja tänane töötoa siis olen jagatanud 5 punktiks. Oleme kogemusnõustajad, nii et muidugi me teeme häbitut enesepromo, räägime sellest, mis on kogemusnõustamine. Siis liigume edasi ja uurime, mis vajab abivajadus. Siis käime läbipõlemise ABC ja 1-3, see ei ole inspiratsiooniks, vaid vastupidi peletamiseks. See on see, mida me ei taha. Ja siis me jõuamegi selle põneva teema juurde, et mis on see enesehoiu motivatsioon. Seal saab natukene äksi ja siis lõpetame heal noodil, et räägime tagasisidest, edasisidest ja ennetusest. Ja siis me teeme kniksu. Ehk siis nüüd tuleb promoaeg. Kogemusnõustamine, mis see siis on? Nagu nimi võib viidata, sellel on midagi pistmist kogemustega, aga igaüks meist ju pidevalt midagi kogeb, jagab kogemusi, loodetavasti õpib kogemustest, et kuidas see siis natukene erinev on. Kogemusnõustamisega on tegu siis,
kui inimene on otsustanud, et tema elukriisist on midagi teistel õppida, ta tahab ja suudab teistele toeks olla, ta läheb kogemusnõustajate väljaõppele, kus ta siis teeb tööd oma looga, ta teeb tööd oma teemaga, ta otsib sinna juurde, ta teeb vajadusel täiendkoolitusi, näiteks ATH on väga spetsiifiline, isegi kliiniline teema. Et ma olen tohutult lisatööd teinud, see on see materjalidega, ma olen ATH liidus pidevalt aktiivne, et ma saaksin just selle kompetentsikeskuses kõige uuema infoga kursis olla, et ma tean, mis on need võimalused ja valikud inimesel, kes on sarnases olukorras. Kogemusnõustaja pakub siis emotsionaalset, sotsiaalset ja praktilist tuge. Siht seatakse kohtumistel koos, see ei ole miski, mis on ette otsustatud ning selleks võib olla taastumine, toimetulek võib tähendada ka seda, et näiteks sellel ajal, kui õiget raviplaani leitakse või ega raviplaani järgimine ju lihtne ei ole. See enesehoid on ju ka tegelikult raviplaan, et tekib hästi palju emotsioone ja see on väga suur ebamugavus, et see tõesti toetab ja aitab, kui sul on olemas see oma inimene, kes siin sellel teel hoiab. Ja muidugi on kogemusnõustamise kõige levinum kasutusala mõistmine, et seda nii inimeses endas, et see mõjub ju hoopis teistmoodi, kui inimene saab öelda, et jah, tõesti, ma saan aru, mida sa mõtled, sellepärast, et ma ise olin täpselt samas kohas. Versus, et sulle antakse nii-öelda paremaks saamise retsept kätte, aga sealt jääb justkui nagu see midagi puudu. Et sa lähed koju, aga et kas sa hakkad tegutsema selle nimel, et see on hoopis midagi teistsugust. Ja mõistmist saab luua ka lähedastes, kolleegides, tugivõrgustikes, et kõikides inimestes, kes meie ümber on. Mul läks natukene närvisin kokku, kohe mõtleme edasi. Mul tuli meelde, ma olen nohik. Ma tahtsin jagada teiega, et ma olen nohik, sellepärast, et mulle meeldib kasutada ka ilusaid ja poppi sõnu. Ja mulle meeldib ka öelda, et kogemusnõustamine tegelikult on ju enesetõhususe toetamine. Et enesetõhusus, see oli see pädevus, kompetents ja mis see veel oli? No, palju asju. Äkki kellelegi tuleb meelde, mul praegu siin märkmed on hästi lühikesed. Nii oli, seotus, nii. Issand, kogukonna grupil ja siis läks meeles seotus. Nii, mis see tähendab? Pädevus tuleb sellest, et kogemusnõustaja aitab tõlkida, kas on siis sotsiaalne või kliiniline süsteem või on see kellegi antud juhis inimkeelde. Sest me võime küll arstilt 2 korda küsida, võib-olla isegi mõni julgeb 3 korda küsida, aga natuke 4. korda ei julge küsida ja kui sa saad selle kellegiga nagu läbi arutada, kas ma sain siin asjadest õigesti aru, kas see ravim teeb ikkagi seda, mida ma arvan, et see teeb, mis on sinu kogemus, mida teised kogevad, mis on see asi, mis võib juhtuda, et meil on nagu nii palju neid lisaküsimusi, mida me välja ei ütle, pidurdame ennast ja ega siis ei ole ju nii julge muutustele vastu minna. Seotus tuleb sellest, et kui inimene on sinuga sarnases olukorras, siis sa juba oled tegelikult osa tema kogukonnast. Seotus tuleb ka sellest, et kogemusnõustaja aitab parandada või luua suhteid lähedastega, sinu tugivõrgustikuga, kas sul üldse see on olemas. Ja 3 tükki oli, 1 oli veel. Oli, aga ma ütleks ka siia, tugiprobleemi tunnistamisel. Kõige esimene asi, et kui me tunnistame midagi, siis me hakkame sellega tegelema, ehk väljaütlemine. Sõltuvusteemade puhul muidugi väga tihti, kui inimene hakkab tunnistama, et tal on probleem, siis ta hakkab sellega tavaliselt tegelema. Inimene sinna saada on keeruline. Siin eelmine esineja just ütles vältimine. See on see, et me lükkame kogu aeg kõrvale, meil ei ole seda probleemi, me ei taha sellest midagi kuulda, aga kogemusnõustaja võib-olla aitab toetada ja öelda, et nüüd on see koht, kus sa saad öelda, et nüüd ongi mure, hakkame kuhugi poole minema. Järgmine asi, ressursside leidmine. Kui meil on probleem, siis inimene saab aru sellest, et mul ei ole ühtegi energiakriipsu ka, et ma saaks astuda. Aga äkki on. Hea näide on sellest, et ma olen töötu, mul ei ole raha, ma ei saa mitte midagi teha, aga mida sul on? Sul on praegu aega endaga tegeleda. Sa saad oma raamatuid lugeda, sa saad olla puhata, sa saad looduses käia. Inimene ei oska seda näha, ta ütleb, et asjad on halvasti, on ju. Ja ressursside koha pealt üks hea näide, mulle meeldib näiteid tuua. Istusin ise hiljuti
kuna ülikooli koormus ja kõik on suur, minu jaoks uus ja harjumatu asi, istusin köögis, mõtlesin, kas ma praegu saaksin kokku kukkuda, kas on kõik asjad tehtud. Siis sain aru, et ei, ma veel ei saa, aga millal ma siis saaksin, et millal need asjad kõik tehtud on. Ja siis ma sain aru, et okei, midagi on valesti, et ressursid on otsas, kuskilt tuleb hakata ümber vaatama. Aga märkasin, järelikult hakkasin tegutsema ja ütlesin ka kõva häälega köögis välja, et see ei ole see koht praegu, et midagi on valesti. Motivatsiooni leidmine. Astu üks samm. Mitte see, mis sul tulevikus tuleb, mis sa täna teha saad, kuhu sa saaksid astuda, et sa tekiks kohe muutus ja sa näed juba midagi parem. Ja muidugi see sama tugi muutuste läbiviimisel, kui inimene ütleb, ma ei tea, kuhu ma pean pöörduma. Kogemusnõustajad ju on üldiselt toetajad emotsionaalselt, aga on ka praktilist tuge olemas. Kui ma satun ratastooli, ma ei tea, kus ma saan ratastooli, kuhu näiteks ma saan ratastooliga ligi, mis mul on vaja teha, mis taotlusi ja asju, et ma saaks oma mis iganes abirahasid, toetusi, mingisugust rehabilitatsiooni, kas seda saab kogemusnõustaja ju ometigi suunata, et inimene ei peaks tühja jooksma. Nii et üldiselt üsna mitmeid siukseid asju. Ja tagasilangus. Ja mitte ainult sõltlastel. Tuletame meelde, millal meil oli see, et me pingutasime, tegime midagi hästi ja siis läksime vanasse mustrisse tagasi. See ongi tagasilangus. Ma lähen tagasi siis, kui mul on ressursid otsas, mul ei ole enam energiat, ja hakkan jälle vanamoodi tegema. Ja tugivõrgustik juba eelmainitud mitu korda, eks ole, tugivõrgustik, kes on sinu tugivõrg, kas sul üldse on see olemas ja kui sul ei ole, kus sa leiad selle? Kas see on keegi lähedastes, kes on keegi spetsialist, keegi, kes teab, kuidas sind toetada, kui on vaja. Ja kogukond, rääkige poes mõne müüjaga vahest. Teate, nad on nii õnnelikud, kui neile öelda, et täna sain nii kiiresti kassajärjekorrast läbi, jubäge. Sa näed, ta naeratab ja sa tunned, et sa oled osa mingist suurest asjast, et sa ei ole ainult see üks inimene seal kodus. Ja müüja on õnnelik ja sina oled õnnelik ja jälle natukene on ressurssi juures. Need olid väga head konkreetsed näited, ja jälle tahan lisada eelnevale juurde, et kogemusnõustaja kindlasti suunab edasi. Et see ongi, et kas siis kogemusnõustaja tegevusest või tegevusetusest tegelikult väga sõltub õigeaegne professionaalne abi. Et see oma piiride tundmine on väga-väga oluline. Ma loodan, et te neid näiteid kuulasite, sest tegelikult nüüd kohe tulebki mõtlemise ülesanne. Et meil on siin päris palju sotsiaaltöötajate konverents, väga loogiline ja aitajatöös inimesi, et mõtleme nüüd üheskoos läbi, et milline on see abivaja teekond teieni, mis seal toimub. Et selleks me olemegi välja mõelnud siin järgnevad küsimused. Ja, leidke endal naaber, kelle käest küsida, iga küsimus 30 sekundit ja arutage oma vahel lihtsalt. Mida näiteks esimene küsimus, mida nõuab abivajaduse märkamine teie klientidel, et nemad jõuaks teieni näiteks? Mis te arvate, mida teie klientidel on vaja, et nad märkaks, et neil on abi vaja? Mõelge niimoodi märksõnades, loetelus hästi kiirelt, et mis on need esimesed mõtted, mis tulevad? Vaatan. Nii, kui jõudsite vahetada infot. Järgmine küsimus. Mida nõuab abivajaduse tunnistamine? Klient on teie juures. Mida tal on vaja, et ta jõuaks tunnistaks teile? See on ju täiesti omaette samm. Ma tõesti, mul on probleem. Kes ei ole valinud endale jutukaasest, võib endale telefoni või paberile märkmeid teha, et siis on selline jääb ka meelde, et sa oled selle läbi mõelnud. Järgmine küsimus. Mida nõuab võimekust teada, kust kellelt abi saada? Kujutame nüüd ette oma klienti. Oleme kuskil väikelinnas sotsiaaltöötaja näiteks. Kus see klient, mida ta peab oskama teha? Ma ei tea, interneti kasutada, numbreid valima telefoni. Millise astme spetsialist? Jah. Avalikus sektoris, erasektoris. Kus ta saab?
Mis võimed ta peavad olema? Kas ta peab infomeilile kirjutama, kirjutab isikult telelikku? Küsib naabri käest, kus sina said? Ja järgmise küsimus, mida nõuab abi konkreetne küsimine. Ma tean, et mul on raha vaja, ma pean minema küsima, ütlema seda, mul ei ole lastele süüa anda. Näide. Mida see klient peab, mis omadus tal peab olema, mis oskus, mis jõud, mis ressurss? Milliseid emotsioone taluma? Jah. Ja nüüd, kui klient on käinud kadalipu läbi ja te olete kõik teinud, et ta saab selle abi, siis mida temalt nõuab, et ta seda ka kasutama hakkab? Neid samu soovitusi või neid, mis iganes, harjumusi muutma. Mis on need ressursid või omadused, mida tal vaja on? Mis peab tema sees toimuma, et see retsept ka käiku läheks? Jah. Et ei jääks kuskile riiulisse. No nii, ma loodan, et te ikkagi rääkisite asjast, mitte niisama omavahel sõbrannad sõnud. Need vastused on värskelt meeles ja nüüd pange tähele, teeme ühe triki. Teeme sussivahetuse. Seesama, mida te mõtlesite abivajate kohta, nüüd asendage see endaga. Kas teil on need oskused? Kas teie suudate taluda neid emotsioone? Kas teie päriselt kasutate oma teadmisi, oma oskusi, oma tugivõrgustikku, sest teil on ju kõik olemas? Või te olete osa sellest statistikast? Mis te arvate, kui sarnaselt olete nendele inimestele, kes vastas Eesti rahvastiku vaimse tervise uuringule, et 70% eelistas abivajaduse tekkides, kas siis lihtsalt lasta probleemidel ennast ise lahendada või otsustas, et ma saan abita hakkama? Et probleem ei ole veel nii suur. Ja. Ma ütleks, et see vaikus on võib-olla kõnekam kui see sumin. Jah. Mõnus. Aga lähme siis läbipõlemise ABC juurde. Nagu ma ütlesin, see ei ole inspiratsiooniks, vaid vastupidi märkamiseks. Neid jaotusi on igasuguseid. Läbipõlemisi me saame graafikutel teha, saame maatriksitel teha, saame ühtepidi ja teistpidi öelda. Ja siin on üks 3-etapiline kirjeldus, et mis siis võib juhtuda läbipõledes. Mis siis kõigepealt algab lähtekohaks, on ebastabiilsus, su ressursid ja nõuded. See mati ei tule kokku. Sul on liiga palju neid igapäevasid nõudeid, kas siis tööl või tõesti üldiselt elus, ka hammaste pesemine nõue, ka sõbrannadega välja minema nõue, ka see, et kodu on korras, on nõue, see, et tuli põleb, see, et õigel ajal prügi on vahetatud, see kõik on nõue, mis võtab sinult ju energiat ja ressursse. Ja kui see olukord, kus on liiga palju nõudeid, kestab väga-väga pikalt, siis on ju täitsa loogiline. Väsimus tõuseb, kurnatus tõuseb, see on see püsiv pinge. Ja millega siis nii-öelda hirmutada, mis siis on siis see kõige hullem, mis võib juhtuda, on see, et inimene muutub. Inimene muutub vahel lausa ehmatavalt ja nagu täiesti äratundmatuseni, sest tema käitumine ja suhtumine on muutunud. Ja ongi väga loogiline, et siis valdkondades, kus on väga kõrge läbipõlemise risk, me näeme neid töötajad, kes võivad mõjuda küüniliselt, kes võivad mõjuda tühistavalt, vahepeal isegi süüdistavalt ja see on täiesti inimlik ja loomulik reaktsioon, sest sa ju kaitsed oma viimaseid ressursse, aga niimoodi võib paraku teha haiget iseendale ja ka abivajale. Jaa, liigne ülekoormus. Me ei räägi ju ainult töökoormusest, ka kodukoormus. Imestan siiamaani, meil on täiskasvanud inimesed ülikoolis, neil on 4 last mõnel. Nad käivad tööl. Ja nad õpivad. Ma küsin nende käest iga kord, kui meil on, sest kuidas te hakkama saate?
noh, õnneks saavad, on äiad-ämmad, eks ole, kes hoiavad, aga see on oluline teada, et me ju alati mõtleme tööstressi peale, aga kodustress samamoodi ja selles mõttes ju mitte halvas mõttes stress, vaid ongi, seal on koormus, on ju. Teine asi, kontrollitunde vähenemine. Kas ma saan oma tööl teha neid asju, mis on mulle antud oma vastutusel nii, nagu ma tahan, või ma pean iga kord küsima, kas mul on need õigused, kas ma tohin teha. Hea näide, isteprojekt, olen ise seotud, vaja täita Exceli tabeleid rahastajale. Rahastaja ütleb, et ma ei saa aru, mis siin tehtud on. Me räägime, me ei saa rohkem kirjutada siia, sest et see on konfidentsiaalne. Me paneme täpselt nii palju, kui me leiame, et kliendi kohta me tohime rääkida. Järelikult ma ei kontrolli oma tööd, eks ole, mulle heidetakse ette, et ma teen halvasti oma tööd. Mul ei ole kontrolli selle üle. Ja vähim, mis saab olla, on see, et minu sooritused on täpselt määratletud ja ma võin vastutada nende eest ja tunnen ennast kindlalt neid tehes. Ebapiisav tasu, me ei räägi ainult rahast. Siin oli ka eelnevatel esinejatel juttu. Me tahame tunnustust. Õnneks on Esta see, kes tunnustab. Kindlasti oleme näinud, teame iga aasta. Ka tähendus, jah. Tähendus on tasu. Ja et meie kolleeg ütleb meile, öelge ise vahest kolleegile, sa tegid täna nii hea töö ära, ma tean, see klient on nii raske. Ei ole ju palju palutud, aga see on väga oluline. Ja ebaõiglus, kollektiivis tunneme, et justkui meile on pandud rohkem kohustusi. Justkui meie peame tegema rohkem kui teised. Me ei saa seda toetust, mida võib-olla keegi teine saab. Noh, seal on kibestumine kiire tulema ja seal oleks vaja minna ikkagi ja rääkida asjast, et kuulge, kuidagi tunnen kehvasti ennast. Võrdumine kogukonnast, mis on täpselt see, et me ei saa kogukonnaga enam läbi, meil ei ole aega selle kogukonna jaoks, sest me istume tööl või kuskil mujal. Nii et see on tegelikult väga oluline. Me peame olema osa millestki, sest kui me oleme ainult sotsiaaltöötajad, siis see ei lõppe hästi. Ja väärtuskonflikt, mitte sugugi vähem tähtis. Eluline näide, ma olen sotsiaaltöötaja, mina veel ei ole, varsti olen ehk, ja pean tegelema kliendiga, kes on just kinnipidamise asutusest näiteks tulnud, ja põhjus, miks ta seal oli, on selline, mis minu väärtushinnangutega ei sobi. Noh, ma ei hakka siin ütlema, mis teemad võivad olla, aga ma saan aru, et mul on taga lihtsalt paha töötada koos, sest et ma arvan tast nii, nagu ma arvan, eks ole. Ja kui ma pean päevast päeva tegelema nende asjadega, siis see hakkab lõpuks mõjuma. Ja sõltuvushäirega inimestega töö. Mina olen näinud stigmatiseerimist. Minuga on stigmatiseeritud. Olenemata, et ma olen 8 aastat tõestanud, et on võimalik tulla sellest välja ja on võimalik elada väärtuslikku elu. Lause, kui ma ütlen kuskil ja ma ei varja seda kunagi, ma ei varja arsti juures seda näiteks, kui mulle ravimeid kirjutatakse, ma ütlen alati, ärge andke neid, mis mulle heaks teevad, sest mul on oht sõltuvusse minna. Mõnegi arst vaatab niisuguse näoga, et okei, noh, miks seda on vaja? Ma olen ju siin, ma olen ju okei, on ju. Nii et mõtleme enda stigmade peale, mis meil on vastu karva. Nii et, aga need kõik võtavad ressurssi ja need on need asjad, mis viivad läbi põlemiseni. See väärtuslik konflikt on ka see, et sa hoiad ennast pidevalt tagasi, et siin nagu teistes esitlustes oli, et täitsa sageli sotsiaaltöötaja keerab kõik see emotsioonid lukku, et siis olla hästi professionaalne, et ka see on tagasihoidmine ja tegelikult väärtuste konflikt, sest sa oled ju inimene. Sinus on emotsioonid ning inimestega töö tekitab emotsioone. Kui eelmine slaid oli ABC nagu tähistik, siis natukene teeme ka matet. See esimene kolmnurk, me oleme Urmega väga palju siin omavahel rääkinud ja kunagi, kui ma jagasin oma lugu ja siis õppetunnina tõin välja, et näe vaata, et on selline asi nagu lihtsustatud KKT kolmnurk, käitumiskognitiivne teraapia, siis ta ütles, et jess, see on nii lihtne, pane sisse, kõik saavad sellest aru. Seega siin ta on. Et mis see siis tähendab? Siin on kolmnurk, mille iga teravik on justkui nagu esindab siis mõtteid, käitumist või emotsioone. Et on ju täitsa loogiline, kui sa muudad ühte asja, siis muutuvad automaatselt ka teised. Et see oli nagu vist gümnaasiumi matemaatika, et kui üks nurk muudab, et siis palun arvuta nüüd need teised ja kogu aeg summa on X number, on ju. Et
ma võin proovida ka selle kolmnurga ellu tuua. Ma võtsin abivahendi kaasa. Et näiteks ma muutsin kunagi oma mõtlemist konfliktidest. Konfliktid varasemalt olid midagi, mis on ebameeldiv, sa ei taha, väldiks hea meelega, aga ma siis olen õpetanud ennast mõtlema, et aga tegelikult konfliktid võivad olla ju maailma parimad asjad. Mida see konflikt tähendab? Konflikt tähendab, et sinu juurde tuleb inimene, kes tahab seda suhet hoida ja parandada. Ta tuleb sinu juurde, et kuule, et meil on varasemalt olnud väga hea suhtlus, aga see on see asi, millest ma ei saa aru, palun aita mul mõista, kus sa tuled. Ta ei pea sinuga 100% nõus olema, aga just see mõistmine on ju see, mis seda inimsuhet hoiab. Seega, kui ma muudan oma mõtlemist konfliktis, siis teeme näiteks niimoodi, kohe ka teised nurgad liiguvad. Et me tavaliselt tahame mõelda, eriti just siis, kui on pinge, et meil on üks lahendus kõigele, aga nii, kui me muudame ühte asja, sest inimene on tervik, samamoodi on meie sisemaailm, muutuvad ka teised. See katastroofimudel, kuna ma ennustasin, et siin ilmselt tuleb seda tüüpilist küngas, kus on see optimaalne stressitsoon, sest stressita ei ole elu. See katastroofimudel tuleb spordipsühholoogiast. Ja ma arvan, et aitamistöö on kohati nii intensiivne, et see on tõesti võrreldav sportliku sooritusega. Et kui see nagu esimene kõver siin on nagu loogiline ja nagu tuttav, et kus on siis on ju see erutus ja siis sooritus, et kõik nagu tõuseb ja siis juhtub midagi veidrat. Selles mudelis on siis juures üks asi, milleks on ärevus. Ja see ärevus siis otsustabki, et kui see kognitiivne summa, see erutus, see pinge, see stress, see ärevus ja siis on veel see ootus, kõik on nii palju, siis juhtubki kas katastroof ja kogu võimekus langeb niimoodi, et nagu täiesti kaob ära. Või sportlased ju õpivad oma stressi juhtima, emotsioone maandama ja kui nad sellega õigel hetkel tegelevad, siis tekib see katkendlik joon ja see võimekus taastub siis nii-öelda pingeeelsele tasemele. Et õigel ajal sekkuda ja märgata, millele endaga tegeleda, on väga-väga oluline. Ja see viimane Mata 1+1 on 3. Ma loodan, et see matemaatikuid ei ole. Aga jah, et midagi ei juhtu ainult meiega ja üksi, et see läbipõlemine ei ole ainult niimoodi, et kõiges oled sina süüdi või ainult sina saad seda kontrollida või ainult sina saad seda parandada. Et siin ka tervituskõnedes väga asjalikult öeldi, et kuigi see on sinu vastutus endaga tegeleda, ei saa sa sellega tegeleda üksi. Inimene on inimeste inimene, inimesed mõjutavad meid ning me tegelikult ju vajame inimesi ellu. Seega mõtleme ja tunnistame, et tegelikult see ei ole ainult meie mure, see ei ole ainult meie probleem ja miski ei juhtu vaakumis. Et see igaüks ongi omaette kosmos, aga kõik on justkui nagu oma gravitatsiooniga ja mõjutavad üksteist taas. No nii, emotsionaalne kurnatus ja psüühiline väsimus, 2 erinevat asja. Kurnatusest me ei taastu üldse kiiresti, vaid selle läheb väga pikalt aega. Väsimusest me puhkame, tuleme tagasi ja neid aetakse väga tihti oma vahel segamini. Sest kurnatus ongi täpselt see, et ma ei tule enam voodist välja, eks ole. Ma ei taha mitte midagi mõelda ega näha. Ja ta põhjustab motivatsiooni, energia puudumist, töövõime väheneb, mõtlemine, hirmutunne, ärevus. Olen ise tundnud seda, põhjendamatut ärevust ja hirmu. Ei saanud aru, mida kardan. Hommikuks läks natuke üle, sest ma sain puhata vahepeal, aga kui juba mitu õhtut järjest oli, sain aru, midagi on valesti. Aku ei saagi täis ühe ööga, oleks vaja pikemat aega. Ja esimene pilt on väga minule kohane, sest et kompenseerimine, kus ma saan energiat, kus ma oma dopamiini saan. Toit, loomulikult ebatervislik, vanasti oli klaas veini, enam ei saa kahjuks. Ja nüüd on siis uus asi. Ega sõltlane ei ole loll, ta leiab endale alati mingi uue asja. Meid on shoppamine, meil on e-poed. Nii kui ma näen, et ma jälle õhtuti lähen rohkem vaatama, kui ilusad kleidid on, panen nad korvi, õnneks ära ei telli, selle nipi ma leidsin kuskilt netist, saan selle hea tunde kätte, korv on täis, panen telefoni kinni, hommikul mõtlen, jumal tänatud, et ma ei vajutanud, aga tuleb meelde, miks ma tegin seda 2 õhtut järjest. Mul on puudu energiast ja dopamiinist. Panen tähele, hakkan muutma.
ja see võõrandumine, mina tahaks seda sõna kasutada, mulle meeldis see esineja, see sõna rohkem, see on nii raske, see depersonalisatsioon. Ta kasutab nüüd akadeemilisi sõnu kogu aeg. Täpselt see asi, et ma ei taha enam tegeleda teiste inimeste muredega, ma ei ole võimeline ja mina olen kogenud oma elus seda. 2007. aastal mul sain depressiooni diagnoosi ja läksin tohtri juurde, oli vaja uut ravimit, tol ajal olid paberretseptid veel, läksin psühhiaatri juurde, läksin sisse, ütlesin tere, istusin maha, ta ei vaadanud mulle otsa, küsis, mis mure, ma ütlesin, mul on ravimid otsas, kirjutas paberretsepti, andis mulle paberi ja ta ei vaadanud mulle kordagi otsa, ütles, et aega, nüüd ma saan aru, ta oli läbi põlend, sest ta isegi ei teadnud. Ta ei vaadanud mulle isegi otsa, mis nägu ma olen, mida ma tahan ja nüüd on mul tõesti väga kahju, kas ta sai abi ei saanud, ma ei oska öelda, on ju. Et see on see koht, kus inimene muutub objektiks, eks ole, meil ei ole aega enam empaatiale. Ja kui meil ei ole aega teiste empaatiale, siis kus meie enda empaatia on, enese empaatia, mida me ära unustame, me oleme enda vastu ju väga karmid. Oleme enda vastu hellemad. Tubli tüdruk, ma tulin siia. Ma seisan siin, ma tulin kohale. Tore see. Tegelikult on ju oluline, kui ma poleks tulnud, saaks nad üksi kõik rääkima. Väga keeruline oleks olnud, saaks muidugi seal maha lugeda, aga ikkagi. Aga nii on ja muidugi eneseteostuse taju. Mul on kogu aeg selline tunne, et mitte midagi ei saa tehtud. Ma kogu aeg teen midagi. Ma kogu aeg teen, ei saa tehtud ja peaasja lehed leidsin ühe hea lause. Pean kõik oma tööd ideaalselt lõpuni viima, aga mul pole aimugi, kuidas ma need kõik ideaalselt jõuan ära teha. Tuleb tuttav ette, jah. Kõik tuleb ära teha, terve töö. Täna ma siin ühele oma tuttavale ütlesin. 2 uudist teile. Jõuluvana ei ole olemas ja teine on see, et ei jõua tervet maailma tööd ära teha. Uskuge mind. See tuleb kogu aeg peale. Olen ise kogenud, tean täpselt. Mulle meeldib, kuidas sa räägid. Ja nüüd on üks põnev pilt. Jõulud ei ole enam nii kaugel, nii et uudised olid kohased. Mõtleme siis, et meil justkui on olemas need teadmised ja oskused, me teame tervise kuldseid reeglid, vaimse tervise kuldseid reeglid, enesehoiust on siin nii palju räägitud, aga miks me siis selleni ei jõua, et kas me siis ei taha piisavalt, ei ole piisavalt motivatsiooni, peaks rohkem piiktutama või on küpsistes puudu, et räägime sellest. Arutame koos äkki, kus te leiate oma motivatsiooni ja esmalt alustaks heast. Te olete täna hästi palju mõtteid saanud ja ma natukene julgustangi, et võtke sõna, et seda uut materjali, seda, mis on praegu niimoodi peas, sumiseb, kinnistada. Sest kui te olete selle kõva häälega välja öelnud, siis ta ju ikkagi jääb paremini meelde ja äkki ikka jõuate sinna tegudeni. Ja see on ka võimalus ju inspireerida kedagi teist, et mis võib juhtuda, kui te 100% kõikide eneseholuunippidega saate hakkama. Mis on see ilus lilleline tulevik? Mis võib juhtuda? Kui kõik präänikud on olemas või milliseid präänikuid te endale olete seadnud, et mida te endale lubate, kui te saavutate mingisuguse eesmärgi? Siin äkki siis käiks selle mikrofoniga edasi. Võib üüda näiteks. Mina tean seda, kui mina nüüd oskaksin enda eest hoolitseda nii nagu peab ja ei sööks õhtul kommi siis, kui ma olen väsinud, siis mina näeksin näiteks väga hea välja, kindlasti. Veel parem kui praegu. 10, 20, 30 kilo kõhnev ja nii nagu peab üks eestlane olema. Ja siis oleks põhjus ju uuesti sopata. Ja tort osta näiteks, jah, okei. Et näiteks see näide. Või kui ma hoolitsen nüüd enda eest korralikult, ma reguleerin oma päevakava, on ju. Jälle, eks ole, minu jaoks kogu aeg rõhutan seda ülikooli, sest see on nii uus asi minu jaoks. Mul on pandud kõik asjad, ma tean, millal ma töötan, millal ma õpin, millal ma puhkan. Mis siis saab? Minust tuleb terve sotsiaaltöötaja, vaimselt terve sotsiaaltöötaja, mitte nii, et kui kool lõpeb, siis ma olen juba läbi põlend, on ju. Siuke näide, eks ole. Ja kui ma piitsa annan endale, siis see juhtub see, et ma olen vasti krabin arsti ukse taga, sest ega ma tegemata asju ei jäta ju. Mul on rohtu vaja rohkem. Suuremaid tablette on vaja. Küll jõuab siis. Et sellised mõtted näiteks, et mõelge, mis see teie, võib-olla jah, ei hakka siin praegu hüüdma üle, aga mõelge, mis see teie präänik on. Mis siis juhtub teiega, kui te nagu päriselt täna lähete koju ja istutegi diivani peale, ütlete, et mina täna nõusid ei pese. Või on julgeid inimesi, kellele meeldib häält kasutada? Testige ennast. Kes ei ole varasemalt kunagi ühel konverentsil sõna võtnud. See on nüüd praegu väljakutse. Teil on olemas need oskused, teil on olemas need teadmised, et oma mõtteid väljendada.
äkki nüüd jõuaks teodeni? Nonii, lähme edasi, sest aeg on halastamatu. Võiks siin 2 tundi rääkida, eks ole? Okei, need on siis tüüpilised motivatsioonivõtted, et ikkagi piitsa võib präänikuga, aga mis siis sellel pildil valesti on? Et kui me tavaliselt mõtleme siis nende suurte tablettide või ideaalse maailma peale, et siis me seame ju, kes see unistab väikselt, me ju seame selle eesmärgi mäe tippu 5 aastat tulevikku ja on täiesti loogiline, et me muutume kannatamatuks, kui me ei näe neid edusamme. Ja kui me ei näe, kui me eksime, me ju õpime ju katse-eksitusmeetodil ja katse-eksitusmeetod tähendab ka see eksimusi. Ja mis siis juhtub, kui eksimus juhtub, et kas sa saad hakkama nende emotsioonidega või kas sa oled välja mõelnud, et mis on see, mis sind toetab, kas on see inimene, kas on see mingisugune asi, sest eesmärgini samme on väga-väga palju ning sinu ülesanne ongi leida, et mis on nüüd see jõukohane selleks, et sa saaksid seda edukogemust, selleks, et sa saaksid aru, et mis on nüüd see konkreetne samm, mitte lihtsalt, et olen ilus, meeldiv ja kogu aeg tubli, vaid et konkreetselt, et mida ma tahan, et mul esitlusele jääks kunagi sassi. Et see tuleb väga konkreetselt läbi mõelda selleks, et sa tunneksid, et sa areneksid. Ning piitsaga, nagu Urme ütles, et siin tegi nagu näite, et sageli me nagu just hoiame liiga pikalt hinge kinni, et ma siis natukene hirmutaks teid ennast mitte hirmutama. Et kui sa ju väga pingelises olukorras oled, kriis, stress, aju ka ju on stressis. Ja mida teeb aju? Aju päriselt nagu otseses mõttes kahaneb. Seega, kui sa hakkad alles endaga tegelema siis, kui sa oled selles kõige hullemas kriisis, siis sinu võimekus taastuda on nagu samamoodi kahanenud. Ja sellepärast räägitaksegi vaimsest tervisest nii palju ennetusest, et me peame sellega tegelema siis, kui ei ole probleemi. Et sul oleks see taastumisvõime, et sul oleks see paindlikkus ning juhtuks väga hulla. Urme, räägi, mis sa oled oma elus siis õppinud? Millest võiks meil siin kõigil kasu olla? Ja tegelikult väga hea, et sa küsid. Aitäh, et sa küsid, Sandra. Tegelikult on see. Tore juhus oli. Sattusin kogemata kokku 4 tundi, pidin istuma kõrvuti ühe coachiga. Ja hakkasime rääkima ja ma kurtsin talle, et ma ei oska oma aega juhtida, sest et ma ei jõua mitte midagi teha, nii nagu ma eelnevalt siin ütlesin. Ja siis tema ütles, näita mulle oma kalendrit. Ja siis, kui ma selle kalendril näitasin, siis ta vaatas, küsis niimoodi, et kus sul siin õppimine kirjas on? No need on tühjad kohad, kui ma seal õpin. Kus pausid kirjas on? Kus sul lõuna on? Ei olnudki. Ja sellepärast neid ei tulnud ka, sest ma panen nad nüüd kõik niimoodi kirja. Ja kui mul telefonil tuleb meelde tuletada, mulle lõuna ma tõusen püsti, sest muidu ma võin 8 tundi järjest olla, nii et enam tool taguotsa küljest lahti ei tule. Enesehool, ma ei osanud seda ise ennem nii teha, ma ei kujutanud ette, ma pean pausi ka panema kirja. Aga proovige. Jube hea nipp. Ja ka see, et sõltuvusmustrid minul eriti tugevalt arenenud, kõigest, mis hakkab pea, kõik, mis väljapoolt tuleb ja kõik, mis te ei peaks, kõik hakkab külge nii nagu, ma ei tea, liim ja paber. Märkan, nii kui märkan, saan aru, mida kompenseerin. Tehtud on suhkruralli, tehtud on jäätiseralli, tehtud on mis iganes kommirallid. Kõik need on ära tehtud mingi aeg ja kui sain aru, et no nüüd on asi väga halb, hakkasin sealt välja tulema, aga ma lõpuks märkasin. Ja need olid kompenseerimised. Neid on väga hea teha, sest see on kiire ja kohe tuleb see hea tunne. Aga mis pärast saab? Pärast on pohmell, sõna otseses mõttes sellest suhkrust ka. Sest mina olen tundnud, et siin jäätis ära hakkas vilistama kõrvus. Ma ei saanud alguses aru, ma mõtlesin, et naabrid puurivad midagi. Aga tegelikult see oli minu vererõhk ilmselt, sest et see jäätis oli nii rammus ja magus. Aga korraks oli hea olla ja ma tegin seda sellepärast, et ma kaotasin väga lähedase, mul oli leina periood, ma ei osanud sellega toime tulla ja selle leina kompenseerimiseks, et ma valu ei tunneks, ma sain 6 kuud järjest iga päev 0,5 liitrit jäätist. Ja ma kaalusin 125 kilo. Aga ma tulin välja sealt. Mis sina oled teinud? Ma siis tagasivaatavalt liiga pikalt siin ei peatu, nagu ütlesime, aeg on halastavalt, et mis siis võiksid olla need ATHK nipid, millest on kasu sotsiaaltöötajatele, aitajatele või kõikidele inimestele. No esimesena näiteks siis häälestus, et kui sa mõtled näiteks arsti peale, siis tal on nagu väga lihtne, et teda aitab see, kui ta võtab oma kitli seljast ära ja siis sul on justkui nagu režiimi vahetus, need reeglid muutuvad, et kui arstina sa pead justkui nagu
kirurgid eriti, nad ei saa ju mõelda sinust kui inimesest ja mitu looma või last sul kodus on, et nad peavad sind lõikama. Seega see psüühilise seisundi muutus on väga-väga oluline, et kui sa mõtled endale välja, mis võiks olla sinu väike rituaal, et just nende muutuste ja erinevate režiimide vahel, et kas see on sussivahetus, kas see on näiteks tööl käib prillidega, kodus ei käi prillidega, kas see on mingi soengu asi, et mis on see, mis annab ka su kehale märku, et sa oled nüüd teises olukorras ja nüüd on okei. Et sa ei pea nii palju kinni hoidma, sa ei pea ülimalt professionaalne olema, et sa lõõgastuksid ja ei kannaks seda pinget koju edasi. Siis samuti ettevalmistus, et see on täiesti tavaline, et päeva lõpus sul ei ole seda ressurssi, et hakata nüüd mõtlema, mis siis hakkame süüa tegema, mis nüüd ma ei tea, millist me trenni hakkame tegema, et isegi see valimine tundub nagu nii tüütu. Ja loomulikult, kui päev otsa nagu ette öeldud, et mis nüüd hakkad tegema ja mis nüüd tuleb teha, siis sa ju tahad seda otsust ise teha. Et leia moodus, kuidas neid häid valikuid siis viimasel hetkel teha. Et kõige lihtsam on ju toitumine. Minu külmkapp ongi, see on nagu selline bufeebaar, kus ma saan siis viimasel hetkel seda loovat kunstnikku mängida ja panna need asjad kokku. Aga selle põhipoint on see, et isegi siis, kui ma olen nagu täiesti motivatsioonikriisis ja tusane ja tahan ise ütelda, mida ma nüüd maailmast arvan, siis ma saan väga ainult heade valikute vahel valida. Urme tegi siin näiteid, et see enda katkestamine ikkagi nagu lihtsate asjade päevakavasse panemine. Et see on väga-väga tore, et aga käib kaasas hüperfookus, aga hüperfookusega käib kaasas hüperväsimus. Seega enda oskuslik aeglustamine ja tõesti puhkepauside tegemine, see tuleb vahepeal lihtsalt jõuga musklit näidata, et enda eest hoolt kanda. Jälle, nii nagu see toidunäide, et valmista ette, et sa saaksid viimasel hetkel häid valikuid teha. Kui on hästi-hästi kiire ja pinge on suur, siis see on ju loogiline, et sa lõikaid nurki. Et kui sa seda ise ei vali, kus sa lõikad neid nurki, siis ütleme niimoodi, et sa alateadus otsustab sinu eest. Seega vali, et nagu ongi okei, nii, nüüd mul on koolituste nädal. Ma ei jaksa soiduga tegeleda. Telli lihtsalt nädal aega Bolti ja tunne ennast hästi, sest sa teadsid, et see juhtub, sa tead, et sul on vähem aega. Et kui sa nagu oled valinud, et see on see koht, kus ma siis lõikan seda nurka, sellepärast, et mul on ainult 100% ressursse, rohkem neid ei tule, siis nii ongi. Ja see ei mõju ju, siis sa ei ole süüdi sellest, et sa ei ole superinimene. Väga halb soovitus, ma näen Raplas, seal ei ole Bolti. No äkki tuleb teha. Ma ei koli Tallinnasse sellepärast päris kindlasti ka. Ja vaimne tervis elab ainult Tallinnas. Samuti ma kasutan väga palju välise vastutuse süsteeme, sest seesama näide, et mul on kõik oskused, võimalused ja kõik justkui nagu kohe-kohe oleks võimalik juhtuma, aga millegipärast, kui ma olen ise üksi selle eesmärgiga, et nüüd ma hakkan, 5 korda nädalas trenni tegema, siis see juhtu, sest ma olen ju väga tark ja ilus, et ma ju suudan leida selle õige vabanduse, miks täna ei ole hea päev alustada, et miks homme on ikkagi see toredam päev. Et kui ma kasutan välise süsteemina seda, et ma olen sõbrannaga kokku leppinud, et tema ootab mind jõusaalis, ma ei saa ju hiljaks jääda. Siis ma isegi ei mõtle selle peale, et kas mu trennisokid sobivad kokku, vaid lihtsalt see on nii palju kiirem, sest tavaliselt ma juba olen hilinemas ja siis mul on juba see inerts, et saavutada see eesmärk. Samuti ka lihtsalt see kontrollpunkt, et ma näiteks kasutan oma kolleegi Urmet sellega väga palju ära, et lihtsalt ütlen, et mul on ülesanne, et mul on siiani vaja jõuda, et kontrolli 2 päeva pärast kell 8, kas ma olen selle ära teinud. Lihtsalt see, et ma olen selle välja öelnud, mõjub mulle, et nagu kontrollöri tädi ja tuleb niimoodi, et ta ei tule küll pahandama, aga mul on natukene selline heas mõttes ora taga, et motivatsioon tõuseb kohe ja ma hakkan tegutsema sellepärast, et muidu ma ju lükkan seda asja edasi ja mul on justkui see kontrollpunkt, et päriselt ma olen millega hakkama saanud. Ja enesehool, see ikkagi tähendab neid lihtsaid asju, uni, liikumine, toitumine ja ma soovitan und võtta tõesti eliitsporti. Mul on olemas uneprillid, kõrvatropid, raskustekk, pimendatud kardinad ning igaks juhuks teen veel aknaga lahti, et olla
jahedas, nagu see kuldne reeglistik soovitab. Uneprillid on muuseas kõlaritega, sealt tuleb veel muusikat ka. Ja see õhtuuni ikkagi ju, see ei alga siis, kui sa silmad kinni paned, vaid siis, kui ta algab tavaliselt juba eelmisel õhtul, sellepärast, et see häälestumine, et sa ei suuda niimoodi nipsust ju lõõgastuda. Seal on 101 sammu veel vahet, et ikkagi eelmise õhtuuni mõjub sinu järgmisesse õhtuunesse, et see, mis sa päeva jooksul teed, niimoodi juhtub ka õhtul. Nii, seda ma pidin 10 minutit rääkima, enam aega ei ole. Aga lühidalt, igapäevane tagasiside on täpselt see, mida me tahaks saada supervisioonist ja kovisioonist. Ja nii kurb, kui see ka ei ole, siis ma olen kuulnud, kuidas inimesed ütlevad, et nende arust ei peaks olema supervisioon kohustuslik sotsiaaltöötajatele. Ma läksid silmad väga suureks, ma ütlesin, kuidas see võimalik on. Ja ta oli professionaal oma alal. Võib-olla oli halva kogemuse elus saanud, ma ei tea. Töö juhendamine. Pidin õpingute käigus tutvuma sotsiaaltöö kvaliteedi juhenditega. Jumal, kui põhjalikud. Päriselt, seal on ka meile antud soovitusi. Kas neid täidetakse? Kui keegi ei täida, hakake teie täitma, öelge, kuulge paberi pealt, siin on kirjas, ma pean saama. Vaadake, mis ülemus ütleb. Jumala põhjalikud olid. Ja mõtestatud refleksioon. Mida ma viimane nädal olen tundnud? Kas ma olen natuke rõõmus ka olnud? Kas ma ühe korra ka tundsin, et mul on midagi hästi? Kui ma ikka saan aru, et nädal aega ei ole mitte midagi muud on kui üks viletsus ja vaev, siis on midagi valesti. Kriisiplaan. Teen selle siis, kui on okei olla. Ja kas see on mulle kättesaadav? Kas mu lähedased teavad? Eesmärgistatud abi. Ärge visake uppujale küpsist. Küsige, mida tal vaja on. Küsige ise korralikult omale turvavööd, kui on uppumise oht. Või seda päästerõngast, eks ole. Sest see, kui teile öeldakse, olgu mingi 2 tundi varem töölt koju, siis puhkate välja, see ei ole see, on ju. Võib-olla mul on nädalat vaja. Tugivõrgustik, see on ikkagi see, mis kogu aeg siit läbi käib ja kogukond ja muidugi sooritusvabad tegevused. Ma ei ole kogu aeg sotsiaaltöötaja. Ma ei ole kogu aeg kogemusnõustaja. Ma lähen vahest ja olen lihtsalt Urme. Teen midagi, istun teatris, ma ei tea, lähen õue jalutama. Kuigi mõned sõbrad mulle arvavad, et ma olen nõustaja 24 tundi ööpäevas, sest kui nad helistavad, mis sina arvad sellest asjast? Mitte midagi, olen öelnud, absoluutselt mitte midagi. Sa võid mulle rääkida, aga ma ei arva sellest mitte midagi. Ja, nii ongi. Jah, see on see sama piiride hoidmine, et on ju väga loogiline, et kui sul on päevakava täis, siis esimese asjana, mis lähebki, ongi need väikesed, justkui nagu tühised asjad, et need on need väikesed asjad, mis loovad elus vaheldust. Need on need väikesed asjad, et sul ei ole pinget peal, et kuhu sa pead jõudma. Et kui sa sõbrannaga suhtled, siis ei ole niimoodi, et me nüüd peame käima läbi kõik valimiste jutud ja siis veel, ma ei tea, kunstivaldkonnas ja siis veel selle ka, et seal ei ole eesmärki ja see ongi see, et sul on vaja sooritusvabu tegevusi selleks, et saada aru, mis su sees toimub. Ja niimoodi me jõuamegi ringiga ennetuseni, et enesehool on tööhügieeni osa, see ei juhtu eraldi enne pärast kuskil vaakumis ainult sinuga ja siis täiesti nagu iseseisvalt. Väga-väga oluline on saada aru, et mis on see jõukohane samm ja tugi, mitte et 5 aastat tulevikku, vaid just niimoodi 3 sekundit edasi. Ning just see toe moment, et eesmärk on väga tore, kui sa saad aru nendest, mis on need sammud ja mis on need tegevused, aga mis siis juhtub, kui sa ei lähe niimoodi, siis see on see sama katse-eksitusmeetodid, et see eksitus on osa õppimisest ning see tekitab emotsioone. Ja väga-väga oluline on ka ju see emotsionaalne turvalisus tööl, et selleks, et me võimalikult varakult probleeme märkaksime, neist räägiksime ning võimalikult väikse vaevaga lahendaksime, on ju vaja et see on okei, et midagi ei juhtu halvasti siis, kui ma sellest märku annan, et ma ei pea ootama, millal asi on nii katastroof, et alles siis midagi öelda. Ja nüüd on siis see sama, et mitmekesine eneseteostus, et see on see sooritus, survevabad tegevused või siis seda võib ka niimoodi mõelda, et kui mul on töö, kus on siis ainuke koht, kus ma seda tähendust ja enesehinnangut saad, siis kui seal tööl ei lähe hästi, siis on nagu siin, et tunned terve elu on läbi. Et meil on vaja seda erisust, et olgu siis see hobi või mingisugused teised meeldivad tegevused, ka pere on selline täiesti nagu eraldi valdkond, et sul on vaja seda mitmekesisust, sellepärast, et siis kui üks asi on hästi, siis teine asi on halvasti ja see ongi mäng. Elu on pidev muutus ja see on täiesti loomulik.
seega, olemegi jõudnud nii lõppu, et me siin korrutame, et enesehool on töö osa. Seega mõtlesimegi, et me teeme siis kiirelt läbi, et mida see võib tähendada, et Urme, mis su sees täna toimus? Tänu sellele, et me saime seda harjutada, mis siin toimub, sest sellise rahva ees ei ole ma kunagi esinenud. Mina ei saa öelda, et ma olen Ants Rootslane, kes on 1000 inimesi ravinud, sorry, aga päriselt, kui ma kuulsin seda asja ja mul õppejõud istus ka siin, ma loodan, et ta läks minema, praegu ei näe teda. Ma mõtlesin ausalt, et ma olen minema, ma mõtlesin, kõik me ei tee seda, aga me harjutasime, me tegime ettevalmistusi ja see andiski selle mulle, et ma täna ei lähe siit nuttes ära, vaid ma tegin selle, mis ma oskasin, paremat me oleks niikuinii osanud. Ja ma saan praegu aru, et see oli väga oluline, et sa mu võrk olid, mina olin sulle võrguks ja see oli oluline. Muidu ma oleksin ilmselt nuuksunud nurga taga kuskil. Ja ärevus on mul minu oma, see on kogu aeg mul. Nii et ettevalmistused, teadmine, mis ma teen. Ma ütleks ka, see esinemine ei ole minu jaoks üldse tuttav asi. Ma tavaliselt jooksen nagu niimoodi silmad kinni ja mitte midagi ei pane tähele, aga mida ma nagu seekord proovisin, et vaata see enne esinemist hetk, ma proovisin täiega lollitada, sellepärast, et ma tean, et kui ma natukene nagu ennast mitte nii tõsiselt võtan, et siis äkki hakkabki kergem. Ja mulle väga meeldis see, et meil olid ühesugused spinnerid. Räägi. Sümptomaatika. Et siis mu sees siiamaani on paras torm, aga ma usun, et ma saan selle oma kolleegiga läbi rääkida ning ma saan aru, et tegelikult mida rohkem ma seda teen, seda lihtsamaks see muutub. Kui te saite ühe mõtte täna, siis me oleme korda läinud päev. Siis te olete nii targad, et meil oli häbi siin algus rääkima hakka. Peaaegu ajas. Super tublid, harjutan nüüd peistriks. Aitäh.